Laengz zingh mienh muoz aqv. Mbuo naaic gaax yie zoux biauv hnangv nor taux ndau nyanc oc. Dongh naaiv, zanc naaiv nduov corc zoux mv gaengh cing-cuqv, maaih naaiv norm gaengh, maaih naaiv norm wuov, guaih zoux an jienv naaic, zanc zoux norm da'hietv. Mbuo maaih dauh zoux hnangv yie nor nyei fai mv maaih? Ziux deix bun mbuo mangc gaax. Naaiv, mbuo buatc naaic, mbuo buatc hiuv zieqv duqv naaic haaix nyungc nyei fai? Maengx wuov oc. Maengx wuov, mbuo mangc gaax naaic ninh hnangv nor. Mbuo mangc yie zoux naaiv. Naaiv oc. Zaqc naaiv hieqv. Ga'naaiv lueic nyei jauv oc. Naaiv hieqv naaiv ndiangx. Gorngv mbuo nor mbuo zoux ndiangx oc. Mv maaih ndiangx zoux gorx ndiangx mv gaux. Daaih lorz mv duqv ndiangx nor zoux hieqv. Daaih liuz zorqv ndiangx an jienv gu'nyuoz. Mbuo mangc buatc mienh muoz mangc buatc yaauc nyei fai mv yaauc. Gorngv yaauc nor, bun nor mbu'ndoqc nyei. Diev deix waac an jienv bun hnyouv qaqv. Jiex liuz mbuo zuotc jienv zoux oc. Naaiv ninh ndiangx maaih ndiangx nyei sen, hieqv maaih hieqv nyei sen, longc mv zuqc yietc deix. Hieqv oix zuqc ga'lengc sen hieqv nyei, ndiangx zuqc ga'lengc sen ndiangx nyei. Aqc zoux nyei oc. Ndiangx nyei sen yaac maiv hnangv hieqv nyei sen. Hieqv nyei nor zoux, ninh mbuo gorngv luov zoux jaa, naaiv hoqc ga'naaiv, naaiv ninh zoux benx jaa ndiangx nor mv baac an jienv ninh zaqc-siqv nyei hnangv. Maiv hnangv ndiangx nyei, ndiangx nyei an jienv ninh gauh yangh deix. Gorngv maaih an siqv cung nor ninh mv nzueic jieqv nyei aqv. Zuqc an nyei yangh nor. Naaiv ndiangx nyei hnangv nor naaiv. Hieqv nyei naaiv zuqc hietv jienv norm zaqc-siqv. Norm ga'naaiv naaiv, ndiangx nyei nor maaih buo biei nyungc peux jienv. Hieqv nyei naaiv nor yietc nyungc hnangv oc, mbuo peux ziangx bei. Zanc naaiv zoux lamh ziangx aqv. Gorngv duqv mv deix ga'naaiv nzaatv jienv nor, nzaatv jienv mv deix wuov, mbuo gorngv mbuo mienh nor gorngv nzaatv liuc naaiv mangc daaih. Janx nor gorngv heuc sen oc, janx-zei nor heuc sen nor, mv hiuv duqv nyungc. Ga'naaiv deic-bung waac hnangv nor heuc, mv bei Việt Nam nyei waac nor heuc sen nor. Zanc naaiv faaux jienv mv deix liuc nor duqv aqv. Duqv daaih nor aengx zuqc an forv. An forv an wuov, zorqv an bieqc nor, an jienv nor duqv aqv. Ziux deix naaiv daaih bun mbuo mangc lorqc, mbuo naaic maaih deix mienh muoz naaic yie nor, gorngv yie zoux taux haaix ndau haaix ndau mi'aqv nor, mv baac yie mv ziux. Ih hnoi zoux naaiv nor ziux deix bun mbuo mangc. Ih hnoi ziux deix mi'aqv, mv baac ndaangc jiez gorn zoux wuov ziux deix mi'aqv. Ih zanc naaiv zoux taux naaiv gaengh aqv, norm naaiv se benx domh gaengh oc. Mbuo mienh heuc domh gaengh. Janx nyei waac nor ninh gorngv heuc wuov zien gaengh wuov norm dorngx oc. Janx gorngv cửa chính, zeiz waac wuov cửa chính nor benx wuov zien gaengh wuov dauh. Maaih wuov deix nor ninh gorngv tengx nyei gaengh hnangv oc. Mv zien gengh wuov ninh nyei benx mbuo nyei gaengh wuov dauh oc. Mbuo mienh waac nor ganh nyungc deix. Mienh waac gorngv naaiv heuc domh gaengh, gaengh dorn nor. Janx nyei waac nor gorngv heuc cửa chính, cửa phụ. Cửa phụ se maaih eix leiz gorngv taux gorngv mbuo zoux daaih bun ninh mbungh jienv wuov fai tengx jienv hnangv oc. Aqv, duqv nzaatv nyei. Yie nzaatv yietc norm lengh ziangh hoc nyei. Duqv maengx kuaaiv hnangv, mv baac hnoi nzaatv torngx nyei. Kuaaiv naaiv yietc dangh mv gaengh nzaatv naaiv. Nzaatv i yiemc duqv nzaatv nyei oc. Nzaatv yiemc jiex mingh bun ninh nqaai deix liuz aengx nzaatv yiemc. Mv zeiz nor mbuo zoux yietc yiemc nzaatv nor ninh hoz ninh kungx liepv hnangv, mv baac ninh yaac maiv nzaatv duqv ndipc. Mv nzaatv nor ninh jiex nzingx deix ga'naaiv hieqv naaiv, mv baac ninh yaac maiv nzueic oc. Caux jienv ndiangx nor ninh baeqc naaiv ndiangx yaangh nor ninh mv nzueic hnangv. Mbuo nzaatv jienv siqv nor, siqv caux jienv yaangh nor buatc hnangv jangx ganh gauh puix deix oc. Baeng fatv deix bun mbuo mangc deix, mangc zien deix. Baeng fatv deix an jienv naaiv, naaiv. Yie ndau guai jienv video oc. Guai jienv video aqv. Zoux naaiv zoux naaiv meih guai jienv ni. Ziangx naaiv ziux zuqc ziangx naaiv nyei. Buatc nyei. Mv maaih lorqc. Naaic ninh fu'jei duqv liuz naaic ndiangx naaic meih buang buang duqv naaic mingh nor mv benx. Fu zoux duqv laeh wuov ninh mbuo nzaatv jienv ndau wuov meih zungv mangc ninh zungv buatc nyei. Deix naaic ninh daaih hnangv nor. Naaiv mv baac zoux haic oc, mangc daaih naaiv. Zoux daaih nzaatv ninh yaac mv haih, zoux yietc nzutc ninh mv haih nzaatv duqv ninh buang duqv ndipc nzengc hieqv. Oix zuqc zoux i nzutc nzaatv naaiv. Oix zuqc hei heng nzaatv hnangv, mv baac meih nzaatv camv nor ninh yaac liouc guoqv zuqc ndiangx mi'aqv. Ndiangx nor ninh guoqv zuqc nor ninh yaac maiv nzueic mi'aqv. Naaiv deix nzaatv hieqv naaiv nzaatv jienv ninh mangc mv buatc ndiangx-jauv nyei. Ov, bye bye oc, hnangv naaiv oc. Naaiv nor aengx nzaatv wuov, aengx nzaatv yiemc naaiv, hitv dangh aengx nzaatv yiemc zuov naaiv nqaai daaih hnangv nor, aengx nzaatv yiemc naaiv duqv oc. Ziux deix mbuo naaiv bun mienh muoz mangc oc. Naaiv, zoux duqv naaic liuz nor, hnangv nor oc. Wuov naaic nzaatv mv gaengh ziangx naaic ninh hnangv nor gengh ben. Wuov ninh nzaatv ziangx naaiv daaih nor ninh hnangv nor. Liuz mv deix naaiv, deix naaiv ndiangx, ga'ndiev yie yangh deix ndiangx oc. Buatc naaiv hieqv naaiv, nzaatv jienv ninh hnangv nor. Ndiangx ninh zungv fih hnangv nyei, mv baac ninh gauh siqv deix. Wuov hieqv gauh siqv deix, ndiangx ninh gauh yangh deix oc. Jieqv wuov deix naaiv ninh jieqv nyei ndiangx naaiv. Hnangv nor ziux deix bun mienh muoz mangc hnangv nor dauh oc. Laengz zingh bye bye mienh muoz oc.